E toi fatalofa tu le paia mal malo se tato tunu. Me se fo yo pa anga la po kala mero fa pe ona mai mo mai. So se tafa le ni la langi fa ponga nei. La po kala me o le fa saunga le afiafi i lungo po kala fa nga solo la NUSTV. Pe ona masania yaso tofi o vai yaso taitasi. Ile vai yaso nei o le a wina atu tato po kala me. E pe ona yai le fontele sa pe ona suia le vai yaso te nei. Le sa suia le a fontele fo ya malo tau pulenga le fo isa malanga mai le tupo pertania ile fionga ya sa le sa todo ya pe fo le masiofo le ala sa talaina ile fo no nei tato university nei a matalia le ile aval filo inga pe tu manga sa mo tau lava na mata ile ava filo ya po le aval fa longa fa filo i fo e tato malo le sa ta pena ya ile a fionga fo o fa le la tai ia po le afionga fo le afionga fo il tu ya ana pe ona yai ia le au malu o tatu malo tuto tasio samo le sa tape na ina le vainga war fon tele pe ona tala nai usmela mai mo boa ole fo ba le banga le lo fisauri o sale papa ngala ngala o sale vao o sa fo le sabi o salunga o sa fo ilalo o sa fale o sa fo ifafo o sa kapu kapu le papa ngala ngala awalo aku ko le fo ba le banga e di poi le alofi a kupu le so. Ua kaili le longo papa ngai le papa ngala ngala. E mai le papa le sulu faiga. Ale papa foi e fai ai le moanga nganga le akumu. Kiriola le papa ngala ngala. Le papa lea wa lo fisai kupu le so. Wa pa ia la le nga kalanga nga ko. Wa le fio mai ala wa fionga le kupu mamalu le malo kele o perkangia. Le faulu lunga foi lea malor ka pulenga malau masiafo. Wa fa fisanga isa nga ula. Wa fa ka waka nyele la ba le masiga. Wa lele papa ao anga fionga ile ao le malo kuko kasi sa mo bala ka masiofo kama kau mangava le ainga kau anga a fifia le paia ma lunga le fainga malanga mai perkangia lo ko la ko le e malo ko la ko kai malo ko va ka mai nga kai a le liu mai le ku le boka pa ia ba wa mawalunga wa lele afio mai le afionga le kamai kai pa le bia ala falafa kunga ala wa fionga le kuya kuwa a fifia le ka fa kolu fe fa ka wa ngai le malo a fifia pa ia mawalunga o malo va la ulia masa mo poko poko lele foi fa vai lolo e kapua inga le fare fiko le aki kangaloa le inga kaua anga. O pa ia Samoa e afua sisi mai fare nyiu sa inga ngai. Se ia pa ia le whakangi moe fare kapa au inga ngai fo. E ia le mangak. O pa ia mamalu. O lea wa whauku le papa ingala ngala. O le papa le whauku ngā. Kaufa le ka mai Samoa. Pai mai makawai ilanga ngava. Ia o Samoa. Ai siu vai de mau. Mangui ai Samoa. O le papa o kua le malai o fifak. Au mao ka foi e fia. E a fifia ai le makua makama. Ma le uso ali. Ai pola pui pui ai la uanga kai ma le ngofo i kua aiga ia fuaka. Asa kanga ngo fa pele kulau galava ai ia ile ko alo
le vao le kangaloa. I le paia le whainga malanga. Ai sa ili liwanga le mahalosa moa. E sa ili se ava. E paki pakia ilo kako kai au a kaukupu. Ale awa mahea o ngā papai ngā ngofo. Le alofi o kupuri nyei kai au. Papelea sakala. Le au manga ko le foa. Ami le fionga ia le kele balangola. Le fionga ia le kele balangola. O ia leo le aia nunu inga. Le alofi o le so. Le au manga. Ami le laulau kumua. Le laulau. Sa whasau i siu whangua. O le moko au polu. Ami le uku ngā kauwha. Ngai seu ngā wheku. O le mai lea le kuima le ni whango. O le asui e le alofi le so. Ami le whau. O le whau lava sa whasau. I le malaya ma le kupua I paka. Ami le ipu. Le ipu lava le kuima le ni whango. Le akawa au ai. Ipu o le kako ang kongu ni kai au. O le awa ko kingo o le kama. Ai se ia ami le ava. O le ava o le alofi ai. Kupu I le so. O le aka whala kai ma se la. O le ava sa kofa whaba o ngā. O le ava foi sa kofa whaba o ngā aka. Le ava foi sa kofa whaba o ngā lau. O lea wailu mawhale. Le aka whala kai ma se la. Le a whai e whasoa. Le au manga. Unga le ava. Whai mai sa kungase. Kungase lea la ke aku. Whai mai ngaki o le kagoa. Ia ko lea forma le au manga. La ko ke mainga. A malu le lei. O ngā ao lea I le laulau e kumua. Piko lea. Unga lava. Whai mai se nupi singa. Tanu piko rei u. Te awa lea leipu. Lau a fionga le kupu mamalu al malo. Kele o pelkangia. Ni diu lava. Ni diu. Unga leva. Whai mai se lupi singa. Le awa leo leipu. La ua fionga I le au mamaru le malo Samoa. Unga lava. Banyi apa de desho. Whai mai se lakas. Piko dea. Awa leo leipu la wa fionga ka mai kai par mia.
liu nga ko ava lo ko koe le amangoia ko le forma le manga le o le moka afkai le bawava sopol mangwale awala mafua o ke mga ko foi o lewa umo pa lango pa lei le pou le malu le wo fenga ka wo e ka kupu le moka ngo mga ku le e mai o ko se kanga malu i kulanga fa lupe se le liwanga fa la kai wa fa ku ainga kausi ilanga siwa lo mal fa kau e se ile se kau kai nga ke momoli ka longo o va sa ku fiki o mga ku le la kai kal kongwa le soe yele manatu le fango fie o le aso se aso e fo ele masangai le kungu e manga foi o le aso ele ko kupu le ai se kau kai po se ko ele ka penga ele mo sa ai o ki kali kongo wala ku fale le tua manga ko mai foi le kal sanga la ka la ku le ko inga wa fa o ko le ngofo ko ainga ya fale la kai ka po mai o foi se ka ko fa kai le kua mala nganga fa alo manga ka po ko ka alo manguia launga ka kai kolo ya ka po manguia pa ko koi ya o feo ele fa kanga ka kai mga kumai lau ko far kuwa e pe o ngai fikalai o aso makaya fa pe ele ai se koko sa mo ele ka penga yai mo masa ai se mga ko la ala fo mai il ko inga mal bavau e pese a walo ka ko kaya ai wile o koko ba ko la ka po ya ko lau man manguia lo sa kai wa ko koi lo am ngai fo se kaloak ya ka po manguia ku saua ya ngawe fa fonga wa fa kasia ia lo ko fo polu fo ia lo fingal yoi pa pe kai ko manga wa pia usau era ko panga u yo ko ma ku kaiao ia fa rolo ke ko inga makua pa pela aro lo fa panga ia mo dia lo kia pa furu mo langi lo fa panga le so wal fa mo ngia launga kai ka po ngia ai nga ka po mai sa fili ku ko ngele si valoa mal fa ka paia fa la kai e ka usa ile sa ngafo le fale e molia ka ko fa kai le ku walo ngalo fa mo ngalele wa ka ko stil fa ma ka ngo fia ile kai ao ngo manga ku le ai o ke le kai le ao ngai mo loa pe o ke kala fa ka afi ko loa ai foi le aso ai nga sa mang e mo muanga o fakulo mo kal ka vai e fai mako e fai nga kale pa ua le malu o kau kupu mo fa pele kulo ia e manga ku le o uma ma pai lango ma pai le e skalai nga fele la kai e pa ia ma malu mo manga ku le ka ia ngo fa makongi fa makaia a pa ia ma le vau le ave o alfa vau ele ai força ka mai e fai nga lulu pe fa se kai fa la mo le lafu e ku mawa mo manga ku le mai o ko paia au le so e kalikong o po le ko le aso mal singa afa o le aso mal maka nga kila o le aso foi mal me ku puai e le po malai o le aso ngai o le aso sa ko fa ia kai o malol ka pulenga ye faia se felo inga ai au mai le malo samoa fai mai o Pacifica o le lale le o Pacifica le rawa sila maka tulo le kingo o saule wanga kiwa ka le wanga kau mau lango le wa folau o ke manga kua le kangi al kenga me ko kangi vale
La kangi a la le wa moa. Ia fauso ka fala ia lau I ula. E pau le koa. E le whangau mai whale la kai. O ke mangako e wholinga whapengale ka ama le aso ngei. O le kai awa kuwaku ka kala lumo le tua. O le asa sila. Lele ua whei loa I le langi mama. Ai leo le ka ape o papa. Ngō mangako lea. Ia e umia. A o sa le vea ka lolo. Ai se o liu hange e whinka. Le awa whakopu lea. Sa mai le awa whakale le whianga le pale mia ma le malo Samoa. Wale a fia mai o kupu makamali. Ai a malo wharongia. Le la o ka penga whalela a inga me whalela kai. E la kau ki lui mangalu lui. Ia le o sa aungi le kau le forma le umanga. Wa aki mai le awa. Whame o le awa le son kala. O le awa vanga a kupu makamali. Ai a ngā luenga le tua. A lewa kakala. O whakalai whalela kai wa awe so kanga le wakele. Lewa kasi le kou wha. Le wha wa kanga wa kou ai le ngaki o le kangoa ia ko le fua. La kou ki ngāle lue me lui ama ea. Wha pē leo kou ke ipu le kai au. Ia kou ke ese ipu le ufianga le kuma malu le malo Samoa. Le malo pe kangia. Ia maise o le umalanga. Ame le ipu foi mai. Fua le ipu kou ki se ipu le ufianga. Le ama malu le malo Samoa le ufianga le kuia anga kume le fangu. Ame le ipu foi mai a fua. Kou ki se ipu le ufianga le mai kai pale mia o le malo Samoa. Fia me ngā homi ma ka afa. Ka koe swalofi. Ia fa soa e kola fua. Ma le kausala. O ki kau kongo le so. Ia e le I kungoa whurenu. Lewa ka ko silfa ia le maka ngo fia le kai au. Ia le manatu. O la saongi ia ko le fono. Ia wale fongo kanga. Le mako kua lalo mako fai le fai o le po ka pua. O kou mamanga. A maka le fongo kanga le manguia. Fai o se si e fo le inga le tua. E mangako le ku mau le mafkanga. E se kami ka ape le fia lima ku amo le fua. Ia ka ape fakwaki. Ia lele le ngongo malanga ia. Ka puai foi Samoa malanga foi ngā maro le manguia. Pa pele se mangaku. Ka ko mavaia le mavaenga ngai whalepunga awa. O le mangu Samoa malanga kua whiwhi. O panga mali. O manu ka ki whelua iahi. O mangu foi kau ke mavaia. Ia manguia le whaamue moe. Anga le leile tua le liuma le ngai kua le malai. Po le maoka. Alo fangia le tua le paia la ya kawaanga o lo afia o papa au ma wala ko fa ma wala la unga fre la kai ku ai le muenga ai ora le kaukalanga ka ko wal kong alo la kong malie tumalie vai aga ai mai vai tumalie aga le lofa malanga le le tua soi fua o le fa u yesa la fa solo o le aka penga le lofia kup o lele wangi mai le koe lau se sae mo e whawhangu le kama. Ia o le kama lava o le ao I maka ngof. A o le si o a mauli. Lele wala lo le masa. Ia o ke le ila si ala ele le sa paka papaka. Pa maoka e fiko la inga kauanga. Kari e whangua. Le a ka wha la kai me se la. E lo fiai le avao o le kuianga. O le ava lea, ma le ava la au. O le ava e mama, ma le ava e lamu mpalu. Lea ngā afifi maka au I mai le lau papaka. Ia e ni poi moko le kuianga. Le wari kai au mausu whalo alai. Sa moa poko. O ingo kupu, o ingo papa. O ingo ngafo, ma ingo ka whaiwha. Le fio le fionga le ava malu o le malo sa moa. Fio le fionga ka mai kai pale mia man malu le pale menge. Ma ko ke fai kau ia pa ia mai malu. Ya le awa kingi kau ama papo le papa ngala nge. Ya ora nga kongu nge yo lo ko ya fisisi le fai yo la ma ko vai mangaroinga. Se ia ma vai ayo fia. Ko le fa ora fai an ganwe. Wo usi le ava fa so to.
Ia e kurai se sori le la fiku. Kau ke la ua fia kore kupa perkangi. Ia le whao malor kau pulenga. Toto. Ia e kurai se kau ku. Uaunga bia leipu. Kari e kau ke le koi beleri whanga. O le ao mamalu le malo sabo.
Lau tau mawhalele tua. Whaftai lo alofa maloanga lelei nei tai a fau. Wale se singa. Whale malo le whionga i le tupu o Peritania. Te whionga i le tupu o sa lesa le tolu o malana masiofu. Ia vi ielo suafa e whawamau. Your Majesties, we welcome you to Samoa, and especially your state visit to our country. We are also delighted for this royal cover ceremony in your honor, Your Majesty. We pray to God Almighty for His blessings and favor upon Your Majesties, King Charles III and Queen Camilla, and the Commonwealth of Nations. May the good Lord be with you, and may you have a pleasant stay here in Samoa and a safe return trip to the United Kingdom. God bless. Ia manuia lau whionga ele, ta mai tai palemia, sui el fono sui tofia, whionga le whamsinsili, o le mamalu o le palemene, ma le tātou maota nei, i le alofa ma le anga leo le atua, pa pel tātou tunu. Ia manuia le tātou tai au, soi fua. Avai lau maua. O makolo ko makiva le fau papau ki ngoi malu. Fa sa vali alo lema. Ai kau ke la whionga ka mai kai pale mia Samoa. La whionga ka kai fongo. O le whamoemoe o taunu, o le la au soifua le. Whaaftai le alofa maleanga le leo le atua, ua tau lau o nei whamoemoe. I le afio mai o la mai estete, ua wheiloai, o na whionga le au malu o le malo o le masiofo, ia whaapele ta whatolu o le malo o Samoa. Avalele tua i ia pe oe o mea umau e saumia i o matou whamoemoena. Your Majesties, we join His Highness in the offering of our prayers for God's continued cover through His grace and mercy on your reign. Further, we pray that the government and the people of the United Kingdom will be blessed with God's peace and bounty. Ia soifua. Your Majesties, that concludes the official formalities of the Ava ceremony. It has been a great honor for our village to formally welcome you to Samoa. We will now close with the presentation of our finest art crafts that hold the paramount importance in the Samoan culture as gift for your Majesties in remembrance of this special occasion
and visit for our people and our country. Thank you very much. May God bless you, Your Majesties. Thank you. O le nasa e mai mo mai. Avar whelo inga pe ona wha whelo i fo i malo. Me se fo i o le tupu samalanga mai. Pe ona usu ia ili fo tele ia a malo le tau purenga. Pe ona talalo ia e tātou universitene i le vai aso ua tuana. Iatu, ai ala vai fo e tātou po kalame nai wha fianga. Toi taliu mai. Te wha wau tātou wha saunga le fiafi. My
Ia nasa mai mai nisi na fa fianga sa fa pea yo na vai foi o tatou fa sanga mo le ne fiafi ai ina mai ale avol filo inga sa fa pea on na fi mai na fianga mai steti ma sia foi nisi ma fa la wiloa nisi foi o scorsipi o fa yai ele malo tele Britania ia nisi foi o alon fa na ile investe ale Pacific saute ia mi se foi o tatou investe nei ile papa ingala ngala le ala sa fa tino nei le vainga ina ua mai ale avol filo inga. I'm delighted to have been tasked with launching the King's Commonwealth Fellowship Programme, inspired by His Majesty, who is patron of our organisation, the Association of Commonwealth Universities, and he's just told me he's very proud of that. Thank you, sir. This prestigious programme will fully fund, train and support multiple cohorts of undergraduate, postgraduate and mid-career King's Fellows in its first few years, delivering short, medium and long-term sustainable impact, and that's an important part of this for Commonwealth Island states and their communities. We're working closely with our members in these nations to design and develop the programme which will be tailored to local needs and priorities. And we're deeply grateful to His Majesty, thank you sir, to our wider network of universities and our founding member, the Khalili Foundation, for supporting the programme. Thank you, Sir David. The programme builds on His Majesty's life's work to create opportunity and tackle pressing challenges like climate change through education. The original impetus, I gather, came from a conversation with the Prime Minister of St Vincent and the Grenadines, the Honourable Dr. Ralph Gonsalves, after the humanitarian emergency caused by the volcano eruption there in 2021. As a result of that, 40 UK scholarships were provided for students from the island. There were then later conversations with other leaders who attended the coronation last year, including the Right Honourable Philip Davis, Prime Minister of Bahamas, who is here with us today, who agreed with His Majesty that higher education was one of the most important ways to support Commonwealth Island states to meet the challenges of climate resilience, with its implications for population health, food and water security, and myriad related issues. And if there's one thing we know, it's the climate issue is going to affect the younger generation in a very impactful way. In consequence, the ACU was asked to explore how education, training and upskilling could support the resilience of Commonwealth Island states. And this is because such states are amongst the most vulnerable countries in the world, facing numerous economic and environmental shocks and experiencing disproportionate and deeply damaging effects of climate change ahead of the rest of the world. Creating opportunities and facilitating knowledge exchange are at the heart of what we do at the Association of Commonwealth Universities. For more than 100 years, we have been delivering transformative educational opportunities with our network of 400 members in more than 40 countries. So naturally, we welcomed the opportunity to co-design this exciting initiative and are very grateful to His Majesty for his generous support of the programme. Drawing on our expertise, that of our wider Commonwealth Universities members, and crucially the expert knowledge right here and in the Caribbean and in the other island states of our member universities there, we are proud to support the delivery of this important legacy programme in His Majesty's name, and look forward to working with all our partners and stakeholders to realise our shared vision of a world made resilient for the future. Thank you very much. Ja, o nasa mai mo mai. Nisi na vainga sa fa peona tupu nei tatou universite nei. A alo fo tatou malo ia itaringa malo. I fontanga tele sa suia malo tau plenga. I lo tatou atu nei vai aso vai ia ba fa. I o toi foi mar tatou fa saunga nei afiafi. Tatou toi fe loa i vai aso mo time nei. Manu tele malo longa le afiafi. Ia fa saunga le afiafi. Pasoi foi.